Good morning, viewers. I hope all are doing great. Apni khan sob bhal ase hola. Morom pora video last tak sai dibi koina request kuri ase. Apni khan notun thakile channel subscribe kurna, bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase. Aro apni khan notun thakile mora Instagram page bi follow kuri dibi koina request kuri ase. Viewers, aji la video tu ki la opor te hobole ase, apni khan bi thumbnail sai na janise aro title sai na janise. Etu Isak Ambulance, tai bi ekta YouTube channel thakise. Poila te moi tai la opor te bi video banaise. Tai aro ekta maiki Nale Konyak koina, tai la opor te bishi controversy case bi thakise aro controversy topic bi bishi ekta thakise. Apni khan etu bi screen te sabo pari ase. Moi tai la video banaisile poila te. Etu bishi moi days hoi jaise. To ita tu hoile moi ekta update pa tu hoile, tai tu hoile apni khan Global Window channel pora bi sabo pari ase screen te. Tai manu khan ke, public khan ke, especially ambulance driver khan ke enika thoka tu, aro tahan ke scam kora tu, etu tu bishi condemnable ase, aro etu tu thik nai. Kile mane etu Nagaland Ambulance Association khan pora tahan enika press release ulai na tai la ki ase etu tu pura janai dise, expose kuri dise tai ke tu. To etu la opor te public khan ke moi kobo mon thaka tu hoile, tai pora public khan ke kiman thoka khan aro public khan ke enika luta khan bi complain kuribo lage, aro plus tai la etu scam khan thaka tu hoile expose kuribo lage koina jana ase. Public khan ke scam kora tu etu thik nai. Kun kun hoile bi etu tu bia ase. Whether it is local or non-local, etu tu thik nai. Aro tai tu Isak Ambulance, tai tu etu hunibo pari ase ki public khan ke enika advance poisa mangi kena tahan ke service thik pora nade koina, aro bishi poisa mangi kena driver khan ke bi komti komti poisa di kena etu bi janibo pari ase. Aro update tu enika ase ki tahan la against te etu customer khan bi eta kotha kora start hoi jaise, aro alag alag channel khan bi etu video bana shuru hoi jaise. To Isak Ambulance poila te video bishi viral thakise, tai aro ekta maiki la content bi bishi viral ekta thakise. To etu request kuribo mon ase public khan ke ki enika manu khan hoile bi trust nakuribi joldi, kun kun hoile bi apni khan ajikali manu khan ke trust kuribo koile bi first apni khan bhabi na trust kuribi koina request kuri, especially patient khan ke enika aro driver khan ke etu bi medical line te enika thoka tu bhal nai, etu moi condemn kuri ase. Aro etu la opor te moi voice raise kuri ase koina moi la video la through pora moi etu janai dibo pari ase. Etu bishi viral update ase ajikali social media te, news channel khan te bi, etu karne moi apni khan ke etu video la update di ase.